М әрпі, мүйіз томсақ. Икемсіз мүйіз томсақ, керімде өте қалың. Билегім келіп дұшып, бірақ жағдайым қиын. Дейді мүйіз томсақ, сұрасаң қайда томсық. Үндемейді қырсығып, дейді мүйіз томсық. Мүйізі бар жоқ томсық, түрім сондай бір қызық. Ешкімде ойнамады, маған доп тостамады. Мүйізге тиіп кетсе, байқамай жарылады. Неге? Дейді мүйіз томсық, сұрасаң қайда томсық. Үндемейді қырсығып, дейді мүйіз томсық. Мүйізім бар жоқ томсық, түрім сондай бір қызық. Не істейін? Неге ол солай екен? Неге тек мүйіз берген? Ма деп көр, мүйіз томсық. Бар ғой мүйіз, жоқ томсық.